dan memastikan perdamaian dan stabilitas global. Saudara-saudara sekalian, saya sangat berkeyakinan bahwa Jerman harus memainkan peran yang lebih aktif dan lebih penting, karena kami butuh kemitraan yang baik dengan Jerman dan dengan Eropa. Kunjungan Presiden Jerman kali ini adalah tanda bahwa hubungan itu sangat penting. Demikian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Next, we kindly invite the President of the Federal Republic of Germany to give his remarks. Verehrter Herr Präsident, lieber Prabowo Subianto, Terima kasih banyak. Herzlichen Dank für Ihren freundlichen Empfang und die großzügige Gastfreundschaft, die mir und meiner Delegation hier in Jakarta zuteil wird. Es ist mir eine große Freude, wirklich erneut in Indonesien zu sein. Ich bin nun schon zum 4. Mal hier und vielleicht zeigt schon die Zahl der Besuche, wie wichtig Indonesien für uns als Partner ist. Unser Treffen heute, Herr Präsident, wir haben das besprochen, findet in einer schwierigen weltpolitischen Lage statt. Konflikte erschüttern zahlreiche Regionen, ein Krieg mitten in Europa, ein Krieg im Nahen Osten und im Mittleren Osten, Kriege, die uns sehr beunruhigen, dazu Konflikte fortbestehend in Gaza, Bürgerkriege im Sudan und in Jemen. Dass ich heute wieder hier bin, hat gewichtige Gründe. Bahwa saya kembali berkunjung ke sini ada alasan yang berat. Di dalam situasi di mana dunia tergoncang oleh kekerasan, di banyak kawasan dunia yang makin meningkat, dalam situasi kemitraan seperti antara Jerman dengan Indonesia sangat berarti. Ini merupakan kemitraan antara kedua negara yang saling berkomitmen untuk dasar aturan hukum yang tetap dan itu menjadi ikatan antara kedua negara kita. Sedikitnya sejak perjanjian deklarasi Jakarta tahun 2012, dan saya yakin kita harus lebih memperdalam kemitraan ini, dan juga di bidang iklim, pendidikan dan penelitian dan budaya. Dan tadi Anda sudah katakan betapa pentingnya keanekaragaman topik yang kita bicarakan dan betapa banyak perkembangannya selama beberapa tahun akhir ini dan betapa besarnya potensi untuk bisa dikembangkan lagi. Dan kita saling sepakat bahwa kita mendukung dunia berdasarkan aturan yang tetap, dan kita juga mendukung unsur-unsur piagam PBB dan kawasan Eropa dan Asia Pasifik, dan situasi di sana hanya bisa dipikirkan dan dipertimbangkan secara bersama. Jadi kami di Eropa sangat mengamati apa yang terjadi di Indo-Pasifik, dan kami melihat peran pentingnya ASEAN dalam mengembangkan arsitektur keamanan di kawasan ini. Dan Indonesia merupakan faktor stabilitas penting di dalam kawasan ASEAN, dan kami melihat bahwa Indonesia tidak hanya yakin akan peran itu, tapi makin mengembangkan peran pentingnya ini. Dan di samping politik keamanan, termasuk perlindungan lingkungan dan sebagainya, dan Indonesia
Deutschland verbindet bekerja auch sama das dengan Interesse an kami einem dengan fairen sangat Handel, an serius. freien Indonesia dan Handelswegen Jerman und verlässlichen juga Rahmenbedingungen. ada Ich freue mich keinginan sehr, bersama dass die untuk Verhandlungen über das mengadakan Freihandelsabkommen CEPA kerangka zwischen yang der baik Europäischen Union untuk und Indonesien untuk im vergangenen perdagangan September dan ekonomi. Kami nach langen harap Verhandlungen endlich erfolgreich abgeschlossen wurden. perjanjian Dadurch, und das darf man Indonesia in Eropa Deutschland SEPA überhaupt nicht itu unterschätzen, yang werden die perundingan Zölle auf terselesaikan über 90% sesudah der waktu Waren yang lama abgeschafft. akhirnya juga Nun ditandatangani. kommt es Dan dengan auf itu eine zügige sampai Unterzeichnung und 60% Ratifizierung an. atau 90% dari Auch wir bea in cukai Deutschland fühlen uns da ditiadakan. in der Verantwortung, Dan kami juga schnellstmöglich di Jerman merasa tetap bertanggung Dieses jawab Abkommen untuk wird segera enormes meratifikasikan Potenzial. Es wird den Handel perjanjian zwischen unseren ini. Ländern erleichtern. Dan perjanjian ini Es wird mengandung neue potensi yang Investitionen sangat ermöglichen. besar. Und vor allem Dan eben auch dengan itu kleinen dimungkinkan und investasi mittelständischen baru Unternehmen aus Deutschland dan juga memberi peluang den bagi Weg hier perusahaan nach kecil dan Indonesien menengah eröffnet. Das dari bedeutet Jerman untuk Arbeitsplätze, mereka dibuka jalan stärkeres untuk mengadakan Wirtschaftswachstum investasi di und auch Indonesia eine engere dan juga Zusammenarbeit pertumbuhan zwischen den ekonomi Unternehmen aus yang Indonesien und meningkat Deutschland dan kerjasama im yang Bereich von lebih erat Innovationen. antara perusahaan Präsident, ich Jerman glaube, dan das ist ein Indonesia Gewinn di bidang inovasi. Dan Bapak Indonesien Presiden yang bietet mulia, große saya rasa Chancen auch itu für deutsche menguntungkan Unternehmen. bagi Ganze kedua Reihe belah deutscher pihak, Unternehmen sind bagi hier kedua negara mit kita. eigener Produktion seit Dan vielen sudah Jahren, sejak lama Jahrzehnten ada vertreten. Siemens, Infineon, Schott, beberapa Daimler, perusahaan die kennen Sie Jerman yang hadir Und di diese Präsenz pasaran unterstreicht, dass dan di Indonesien negara nicht nur ein Indonesia, vielversprechender Markt Siemens, ist, Daimler, sondern Infineon auch dan ein sebagainya. zunehmend attraktiver Dan itu Investitionsstandort. menunjukkan bahwa Wachsende Interesse Indonesia tidak hanya spiegelt sich merupakan auch, pasar meine yang Damen und Herren von den Medien, makin das wachsende memiliki Interesse daya spiegelt tarik, sich auch in der melainkan juga hochrangigen menjadi lokasi Wirtschaftsdelegation untuk wider, investasi. die uns hier auf Dan dieser Reise hal begleitet itu und der juga unter anderem die tercermin Bereiche Maschinenbau, dalam Technologie, delegasi yang Logistik mendampingi ganz stark saya vertreten sind. Präsident Prabowo und dari ich sind uns perusahaan yang einig, sangat besar dan dass penting dari wirtschaftliche berbagai Entwicklung und der bidang Übergang zu erneuerbaren ekonomi Energien, dan Sie haben es eben produksi angedeutet, Hand in Hand gehen dan müssen. diusahakan Wir membuka spüren überall jalan auf der Welt baru untuk energi Folgen des terbarukan Klimawandels, auch dan die itu Auswirkungen harus hanya geopolitischer bisa Konflikte natürlich dijalankan secara bersama. uns Kita immer wieder melihat schmerzhaft vor Augen perkembangan führt, wie abhängig akibat unsere iklim dan Wirtschaft politik sowohl hier in Indonesien, geopolitik aber auch unsere in Deutschland, di dunia. Dari abhängig sana wir kita immer melihat noch sind betapa von fossilen ketergantungannya Energien. Deshalb energi bin mir fosil sicher, auch da finden dan sich hal viele itu tadi Ansatzpunkte kita juga für bicarakan gemeinsame dan saya yakin Kooperationen für ada Zusammenarbeit banyak zwischen kemungkinan deutschen und untuk indonesischen kerjasama antara Lieber perusahaan Präsident Prabowo, Jerman ich dan danke Indonesia. Ihnen für den Bapak ausführlichen Presiden Austausch, Prabowo den wir heute yang Morgen haben können. Ich baik, freue mich nun saya mengucapkan terima kasih auf banyak die atas Fortsetzung des kesempatan Austausches bertukar beim pikiran Mittagessen yang sangat luas und natürlich siang auch die ini vielen dan und saya Höhepunkte, harap die kita wir im bisa Laufe des meneruskan pembicaraan hier in itu Jakarta sambil noch haben makan werden. siang dan juga Und dazu gehört selama auch kunjungan der Besuch in yang der kita Istiqlal adakan Moschee selama hari und ini, der Gang durch den termasuk Tunnel der kunjungan Freundschaft sebentar hinüber lagi zur ke Kathedrale Masjid Himmelfahrt. Istiqlal Ich dan weiß von jalan meinen früheren melalui Besuchen, terowongan Präsident Prabowo, persahabatan menuju religiöse Toleranz und Katedral kulturelle Vielfalt Jakarta. Saya in tahu diesem dari Lande kunjungan saya sehr yang dulu gepflegt bahwa wird. toleransi agama sangat das auch eine Haltung didukung ist, dan dipelihara di unsere negara beiden Länder ini dan bahwa itu miteinander merupakan zu verbinden. satu Haben Sie vielen pendirian yang für die Gastfreundschaft, dan juga menggabungkan für den herzlichen kedua Empfang negara ini. Terima und für den kasih banyak intensiven atas Austausch, penyambutan den wir yang haben dürfen. hangat dan keramahan bagi kami dan pertukar pikiran yang begitu intensif. Terima kasih banyak. This concludes the joint press statement. The President of the Republic of Indonesia and the President of the Federal Republic of Germany are now leaving the venue. We look forward to welcome you again at the state banquet. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, kindly proceed to Istana Negara.